Kas kantsler võib oma lapse tööle võtta, aga vallavanem oma abikaasa sama valla raamatupidajaks? Kas ametisiku sõber, kellega nad kahasse korterit üürivad, on tema suhtes seotud isik? Kas ministeeriumi ametnik tohib kinnitada lepingupartneri arveid, kui selle juures töötab tema õde? Sellel koolitusel räägime, mis asi on toimingupiirang ja kuidas toimingupiirangud aitavad ennetada huvide konflikti realiseerumist. Räägime, kes on seotud isik. Huvide konflikti all mõistetakse mäletatavasti olukorda, kus isiklikud ja avalikud huvid on vastuolus. Toimingupiirangu eesmärk on vältida huvide konflikti realiseerumist. See tähendab, piirata tuleb selliseid toiminguid, mis soosivad huvide konflikti realiseerumist ja korruptsiooni teket. Lühidalt, ametisik ei tohi teha otsust iseenda ega ka kellegi teise suhtes, kes on temaga seotud. Seotud isik on näiteks abikaasa, laps, lapselaps, vanem, vanavanem, õde, vend, ämm ja äi ning abikaasa laps. Inimene, kellel on ametisikuga ühine majapidamine või keda ta mõjutab, sealhulgas elukaaslane. Seotud isik võib olla ka eksabikaasa. Sama korterit tüürivad inimesed aga ei pruugi olla seotud isikud, sest neil puudub ühine majapidamine. Neid võib ühendada üksnes sama elamispind. Kantsler ja tema laps võivad küll töötada samas ministeeriumis, kuid mitte vahetus alluvuses. Seda keelab avaliku teenistuse seadus paragrahv 15. Kantsler ei saa oma last ametisse nimetada. Oma lähedase ametisse nimetamine on võimalik vaid erandjuhul. Toimingupiirangu erandit rakendades, aga sellest juba järgmises loengus. Aga kuna kantsler juhib ministeeriumi igapäevatööd ja kinnitab töötasu, on huvide konflikt kerge tulema, ka siis, kui vahetud talluvust ei ole, ning sestap tuleb kantsleril tähelepanelikult järgida toimingupiiranguid. Sama loogika alusel tohib vallavanema abikaasa töötada samas vallas raamatupidajana, aga vallavanem peab end taandama oma abikaasa suhtes tehtavatest otsustest. Seotud isik võib olla ka ettevõtte, kui vähemalt kümnendik sellest kuulub ametisikule, või ka vabaühendus või muu juriidiline isik, mille juht või järelvalveorganis ametisik on. Näiteks, kui ametisik soovib teha lepingu kogudusega, mille liige ta on, siis pole sellest huvide konflikti mõttes lugu. Küll aga ei tohi ta sõlmida lepingut, kui ta on koguduse juhatuses. Mõistlik oleks ennast otsustamises taandada ka juhul, kui tegu on väikese vabaühendusega, kus ametisik on lihtliige. Tegu võib olla isikuga, kelle tegevust mõjutab ametisik väljaspool tööd ning see võib tekitada huvide konflikti. Toimingupiirangud ei tähenda pelgalt keeldu teha tehinguid iseenda ja seotud isikutega. Otsust või toimingut ei tohi teha ka siis, kui ametisik on teadlik korruptsiooniohust või teab mõnest muust huvist, mis võiks tema otsust mõjutada. Näiteks, kui ametisik teab enne hankelepingu sõlmimist, et abikaas asub seda ettevõtet juhtima, peaks ta kaaluma enda taandamist. Üldjuhul tohib ministeeriumi ametnik kinnitada ka selle lepingupartneri arveid, kelle juures töötab tema õde. Tegu võib olla rutiinse otsusega ning sel juhul pole vaja huvide konflikti pärast muretseda. Enese taandamine võiks sõltuda ka sellest, kui suur on ettevõtte ja milliste ülesannetega õde ettevõttes tegeleb. Näiteks, kui ettevõtte on väike ja ministeeriumi lepingust oleneb õe sissetulek, tuleks pigem end taandada, sest see näib korrektsem. Näilisus on huvide konflikti puhul äärmiselt oluline. Pange tähele, et õde ei ole siin seotud isik, sest ta ei kuulu ettevõtte juhtorganisse. Aga korruptsioonioht tuleneb eelkõige ettevõtte väiksusest ja sellest, et õe sissetulek võib otseselt oleneda ametisiku otsusest. Toimingupiirangu rikkumise eest on võimalik karistada nii väärteo kui ka kriminaalkorras. Väärteokorras maksab see 200 trahviühikut ehk 800 eurot. Toimingupiirangu rikkumise eest suures või eriti suures ulatuses on võimalik karistada kriminaalkorras. Suur ulatus tähendab karistusseadustiku järgi kahju üle 40 000 euro, eriti suur ulatus aga üle 400 000 euro. Kokkuvõttes on huvide konfliktiga kaasnevad korruptsiooni võimalik vältida neljal moel. Esiteks, otsust või toimingut mitte tehes. See tähendab, et tehingut või toimingut ei tehta üldse. Teiseks, ennast taandades. Ja sellest võiks jääda kirjalik jälg. Sageli saab ametisiku asemel teha otsuse keegi teine. Tõsi küll, otsust ei tohi delegeerida alluvatele, aga üldjuhul teeb otsuse või delegeerib selle kellelegi kolmandale kõrgemal seisev ametisik. See tähendab ametisiku vahetu juht või asutuse juht. Näiteks, kui linnapea tahab premeerida kõiki linnavalitsuse töötajaid, sealhulgas ühes osakonnas töötavat lähedast, siis pole vaja ennast taandada, sest preemiat makstakse kõigile ühtmoodi. Kui aga tegu on diferentseeritud tulemustasudega, peaks otsuse tegema keegi teine. Kolmandaks, huvide konflikti maandamiseks on vaja võimalikult suurt avalikustamist ja läbipaistvust. Kui pole võimalik taandada ega asendada, siis tuleb sellest avalikult teada anda ning peab olema valmis põhjendama.
Neljandaks, aitab ka näiteks ad hoc huvide deklareerimine. See tähendab, et näiteks hankekomissioni liikmed deklareerivad oma huvid kirjalikult, kasutades selleks huvide deklaratsiooni vormi.